itu bananan kami raso, urang di rantau sedang sengsara. Wabah virus datang melanda. Sabalah dulu ayah jomane, seratusan yang saudara, niat di hati lai kau pulang, titinan sayur baacarunyo. Deulah virus kami taniayo, bayi bisa pulang kami tak bedo. Sampai babilo bacando iko rakyat nan bansai kini lata seso. Apa usaha tahan di sadonyo bacando badan nan lah mati raso. Ge virus juo mangkotani ayo yo kasadonyo. Hanyuka Tuhan basarah diri, COVID-19 balik dapat dibasmi. Bulian dan normalnya ekonomi aman jo tentram negara kami. Bala dulu ayah jomande, seratusan yang jo saudara, niat di hati lai kau pulang, titinan sayur baacarunyo. Deulah virus kami taniayo, bayi bisa pulang kami tak bedo. Kaba alai bacaronyo lai, kama kaba isa donyo la marasai. Sampai babilo bacando iko rakyat nan bansai kini lata seso. Apa usaha tahan di sadonyo bacando badan nan lah mati raso. Be virus juo mangkotani ayo yo kasadonyo. Hanyuka Tuhan basarah diri, COVID-19